Me oleme siin uhkusega ütelnud, et Tudaigu Kaani, mis siin maad kündse hingas saarlane alles lõpustega. Aga see pakkude põletamine, sellel on ka mingi oma tähendus või ta on nii-öelda lihtsalt traditsiooniks? No ta on traditsiooniks, ikka omaette tule tegemine. Tule tegemine ja ta on visuaalselt ka. Moodi tuli nii tervitas ja ka puhastas. Siis ongi mõte, et siit väravast tuleb läbi ja puhastas ja tuli tervitas. Mis oli pühade tähistamine? Oligi kuuh olemine, hästi süümine, tule tegemine. No oli põhilise 3 asja, mis oli vajalik. See rahvakalender koolitab aasta ära kõik need aastaajad. Karusepäev on selline nagu suve selgroo murdmine. Talvel on taliharjapäev ja sügisel on kolletamise päev, mis on siis nagu sügise keskpaik. Nagu võeti vanasti selline puhkepaus, siis selline puhkepäev nendest kõikidest suvetöödest ja siis peeti vahepeal pidu ja tunti ennast siis hästi väikene lõõgastusüritus ennem siis ütleme, kui nüüd juba tulevad viljalõikus ja kõik muud sellised tööd peale, et siis oli natuke hingetõmbe. Süümise ja siis kas siis luudusest saadi või siis ildamba kui esikasvatati. Nüüd karusepäevas oli lammast. Erinevalt siis teeme supi ja mis on traditsioonis on meil siis teeme maasest teeme lammast hautame või küdamine kividest maasse mulk kaevetu maakividega voodata, seal teeme 4 tunni tuld mulgun, võtame hütse välja, paneme liha sinna sisse, liha marineerime looduslikke kõik asjuga. Mässime kas siis takjalehe, siis rabarberilehe, siis kõovitsaga kinni ja siis laome sinna. Ja siis hapu asjas on kas siis tuulaigu upin, juba kuum rabarber, kuuse pedaja võrds on siis maitseaine ja siis raudrohi ja kõik säänse naiste pula ja tuuga maitsestades. Aga mitte see ei ole see pea. Mis on maosk sinu jaoks? Defineerimine on natukene keeruline, aga me ei käsitlegi seda niivõrd mitte usuna, vaid pigem on see lihtsalt selline elamise viis või olemise viis. Meie selline põhi lähtubki sellest, et kõik on elav ja me suhtumegi kõigesse kui elavasse, et meil ei ole elusaid ja elutuid asju, et loomad, eks ole, inimesed on elusad, võib-olla puud mingil määral, et aga igasugused kivid, kõik asjad, et see on nagu elutu loodus, et see tegelikult ei ole niimoodi. Kõik on üks tervik, et kõik asjad, kõik on omavahel seotud
et ei ole midagi, mis on nagu kuidagi lahus toimiv, et alati, kui me ühtepidi midagi mõjutame, siis see mõjutab tegelikult kogu seda tervikut. Minu jaoks on maausk nagu loodus kõigepealt, et ta ongi nagu, ta on nagu looduse usk, ütleme, et tegelikult on ta nagu, et kõik ümberringi loodus ja kõik see on nagu, hingestatu või eluh, eks. Kui ma kae nagu loodust, siis vahepeal seal ilmus isegi nagu mingi sellise suure nagu olendite näo või sellise. Et selles mõttes selliseid hästi vanasid tavasid on tegelikult hästi palju. Et nagu Setomaal ja Võrumaal ka on mingeid hästi palju selliseid vanu asju, niimoodi. Aga see, et seda kõike nii arutult hävitadas või just selle sama kasu ja kõik, ütleme, selle nimel, et sellest on väga nagu kurb. Väga paljud tuleva põlvkonna väga paljust nagu ilma, et tegelikult maailm võis olla palju nagu tagasihoidlikum, et ei pea kõik kohegi nagu arenema või tegelikult. Ütleme, väga palju teadmisi on lännu, mis võib-olla mõni inimene tiidse mitme põlvkonna tarkusi ja ta tõesti oma eluga jõudse kohegi mingile nagu tasemele, et ta võib-olla sai aru nagu rohkem. Aga et see kuskilt tule nagu jälle, kas tule selle inimese mitmendast põlvest üle põlve või kuskilt see tule nagu, see on nagu mingi takja või võilille juur, eks, või oraseina juur, mis nagu kuskilt tule, aga see võtti jälle rohkem vaigu, aga ega see tegelikult ega looduse või mingi nagu maailma mõistes ei ole ju vahet. Et lihtsalt see globalism nagu, see on nagu selline poliitiline ambitsioon, et inimese olesi nagu kontrollitu, et nagu kõnelesi sellised väheseid suurkeeli, eks, et siis on neid parem nagu suunata, manipuliirija ja neil ei ole oma nägu ja sa saad müüa neile sama müügisildi või reklaamiga, ütleme, see on see tüld, teksasid või mida iganes, eks ju. Et see on nagu väga hull asi see nagu et me tõlkisime selle võru keelde, et pähe määrmine reklaam. Keegi tahab sulle müüa midagi, mida sa üldse ei vaja. Tihti peale tervist kahjustavat asja. Nii on. Et ega see suur nagu linnastumine ja globaliseerimine, et ütleme, et oma rahva rõiva ja märgi ja oma väiko keele ja et kõik ära kaosin ja oma kõik selleks, et ütlesõnaga, et inimene kaugenesi nagu loodusest ja maast ja nendest samadest nagu tiidmistest, mis vanasti nagu igal pool nagu oli, kui inimene oli nagu paikselt telliüte kotuse peal, püha kivi ja allika ja siis nagu puu ja kõik, eks ju, et. Ja siis on ju see, et putukad ja liblikad, et ühe sõnaga, et usuti neid märke ja usuti teispoolsust ja usuti, et kui inimene on surnud, siis ta tuleb kas linnuna, tuleb näiteks midagi ütlema. Siin on siis esivanemate plats. Esivanematele pühendatud väravapoolne emapuu ongi siis hie põhipuu. Ja siis järgneb tulevana, tulele pühendatud puu. Ja siis on taevasse minev puu ehk kogu maailma emade emale, nagu loojale pühendatud puu. Siis on tuulepuu, siis on veele pühendatud puu, sellistele veelindudele, et nad sõnumeid kätte viisid. Siis on metsaema ja metsaisa puu, et mets ja metsaannid, et nende siis palume ja täname. Siin on siis soonel, siin on siis põlluema puu, et põllud oleks vilja kandvad. Ja siin on siis loovuse ehk sepp ehk mäevana. Et siin on siis igasugune, vanasti oligi sepistamine, oli suur loomine, et on siis sellele loovusele pühendatud ja siis me jõuame puuringist nüüd jälle siia ema puu juurde. Ja siis siin siis toimuvad pööripäevade ajal naiste väeriitused, kus siis lauldakse kõigile puudele, annetatakse soovilinte ja keedetud muna ja siis tehakse sellist tavaliselt odraranguputru
urvaputru, nagu seda kutsutakse, pannakse sinna natuke, mõnikord pannakse natuke sinki ka põhja, aga sibulat, õli ja siis vett ja siis need odrakruubid ja kartulid. Me ei ole jõulisia, me ei suu kellelegi pääle. Inemine tund. Aga need tõsed, mida kindlale, esiki siin koge kiiviline paik, egasu usulahke, küll tulevad kirjandusega, küll tulevad egasuguse asjaga, üks vägüsi tükis uusest sisse. Kui inimesele ära ütled, et ma ei ole huvitatud, proovitas, katsetades. Ja nõu ma, tuu oht on küll suur. Ja ma ei tea, kes neid rahastas. Neid pead rahastama. Selles kogemus näiteks tuud, näe ei tule hobõisega. Nad tulevad siipega ja liisinga autodega. Me ei ole, me peame loodusest lähtuma. Tuust ei saa ümber, kuu ei käy oma rata. Tuu kindel, kas ta on täiskuu, kas ta on kahane, nuur, kõik. Seal ei saa, sa võid ükskõik meelde kalendri sõna peale panna. Kuu on kõrval on ja tuu ongi loodus. Ja ega puuled leht, eks kelajaga ta ei läsi küsile. Näe usu järgi, et inimese on vajadusest tuu tekkinud looduse usk. Et elo olla. Kui me võtame seda maausuliste organisatsiooni, siis ta tegelikult isikkoosseisult ei ole üldse suur. Aga samas, kui võtta neid avalikku uuringuid, mis on tehtud, siis päris suur osa inimestest on ikkagi defineerinud ennast kui maausulised. Et mis on meie jaoks see, et meil ei ole sellist ühtset reeglit, et sellised väärtused ja kui sa sellest midagi teed, siis sa põhimõtteliselt oledki maausuline. Et ma soovitasin inimestel võib-olla rohkem lööda just tiid ja rada looduse või kuhugi oma mingi paik või paiga ja proovi seal olla pikembalt. Et võimalikult pikembalt. Kui mitte korraga, siis mõnel aastal võib-olla algul vähekene, pärast juba päevakene, siis juba nädalakene, et käiva ka, ma soovitasin ka matkamas käia looduses ja sääntsed, et tegelikult, et looduses käia rohkem ja võib-olla siis midagi tule mõni sääne mõte või tunne, et looduse juurde tagasi. Vaadake enda sisse, vaadake enda ümber ja lihtsalt tajuge seda, mida te näete ja kogete. Et see ongi kõige tähtsam, et
Et miks meie rahvas võib-olla on ka nii isekeskne, sest muiste tegelikult oligi meil see, et kõik inimesed elasidki oma südame tõe järgi. Neil ei olnud vaja kuningat, neil ei olnud vaja tsaarijuhti, kes neid oleks käskinud, mida teha, kuidas teha, vaid kõik inimesed teadsid ise, mida teha. Ja tegelikult ka kõik Eesti inimesed, kui nad lihtsalt natukene süveneksid, siis nad teaksid, mida teha. Lihtsalt natukene vaikus vaadata, mõelda ja kõik saavad ilusti hakkama. Meil ei ole tegelikult vaja mingisuguseid suuri organisatsioone ja kedagi, kes meile kirjutaksid ette, mida ja kuidas me peaksime elama ja tegema. Me teame seda ise tegelikult väga hästi.